Bon, nos kier cuminsa gradici namens henter bestuur y tambe lider di Popcorn Dancer Freddy Trump y tambe e demas miembro di bestuur cu ta presente pa ricibi Minister di Asunto Social y Husticia, Minister Rocco Chong. Un reunion hopi fructifero, basa riba e punto di Veilige Bario, cu ta un proyecto interesante cu nos a descubri, cu ta un proyecto cu lo yuda a lo largo nos hobennan den bario. Sigur, cu hopi brasa habri, nos a ricibi e proyecto aki, cu lo bay beneficia nos muchanan den bario, cu hopi biaha pa motibo di problema social no por afford cierto yudansa den comunidad, pero awo e por bira accesibel pa medio di fondo aki y atraves di CD Aruba, hunto cu e Ministerio di Husticia y Asunto Social y naturalmente awor aki tin e presentacion di awe. Pa futuro tin muchanan cu por yuda, tin cierto edad di 2 or pa 4 or, cu lesnan cu bay bira sumamente interesante pa yuda nan den desaroyo di nan enseñansa y educacion na scol. Mi kier gradici namens henter bestuur di Centro di Bario Dakota, pero a la vez namens nos tur, cu nos kier sigui ta un yudansa pa proyectonan cu ta beneficia nos bario y beneficia nos hobennan. Pasobra esey ta e meta di Centro di Bario Dakota y cu e proyecto aki, cu pronto lo wordo anuncia y cu Centro di Bario Dakota lo ta un localidad y un instrumento pa yuda nos muchanan, sigur pa nos ta un honor y un placer. Pesey aki banda, nos kier gradici Minister Rocco Chong di Asunto Social y di Husticia pa e oportunidad y a la vez pa tambe scoge of pone na escogencia Centro di Bario Dakota pa e tipo di proyecto aki. Un biaha mas, Dakota keda pendiente pa e proyecto aki cu lo bay beneficia nos hobennan.